Tuo nome? Giorgio Capodosto Non dovevi dite il cognome E io sono in bimbo Vedi due strunzi Abbiamo detto il cognome Guardate qui lo chef Giorgio solo che non si vede Guardate questa casa come una merda Facciamo una illustrazione di casa Poi abbiamo i vetri Poi abbiamo una porta piccolina Non fare scorreggio Poi saliamo su per le scale Non le butto A io non buttare a terra niente Perché qua ci mangiamo il cazzo dopo Sì sì Le buttate a terra Tutta Veramente No aspetta ma ti venga a dare io una mano La camera da letto Il telefono del mio amico di Giorgio Guardate qui Guardate qui Guardate non ci dimentichiamo Le siringhe Vedete le siringhe Poi ci sta Milan Milan Il rasoio E ora E ora se non si sta accorto Filippo Faccio la portata Per il pasticcio Un'alienata Ho messo pure all'incontrario Il ginocchio Vediamo Andiamo a seguire l'azione di Giorgio Vediamo cosa Ah queste sono le uova che abbiamo rotte Sono Uno due tre Ma scusami Ma scusami se prendevi il cucchiaio Le stai facendo uscire per fuori Grazie a cazzo Bravo Bravo Grazie a sto cazzo Beato strabeato cazzo Guardate Le uova Poi abbiamo il carrello malato Non si vede Guardate Caffè Boccaccio Prendiamo i piatti Guardate qui Guardate Il tonno di omare E' una pelata Poi abbiamo pure questo Abbiamo il frigorifero Ma guardate nel frigorifero Abbiamo il prosciutto Filadelfia Pomodoro Pelata Ci abbiamo tutto Porco Dio No dai Questo è grosso Qua ci viene il colesterolo Come Questi sono piccoli Che mi mangiate una caccavella Senta me Mangiamo in padella Una padella di me Una cazzola Aspetta tu Eh una cazzola Una cazzarola Eh una cazzarola Vieni qua Vieni qua Prendi questa Ma che cazzo Ti la fai a fare Mi stico l'acqua po Già che cazzo Ci hanno fatto Guarda Non ti che ci hanno pisciato dentro Non ti preoccupare I Prendi la No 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 Prendi la padella No esce fuori Esce fuori Eh bravi Dividi appunto Ma tieni il telefono Fa a me Trendi i botti a terra Questo è poco masivo Ora vediamo In bimbo Filippo Allovera Di nuovo il cognome Si si Non scivimi Si vede un cazzo E non fa niente Basta che si sentano le nostre voci Ma è il cesso Ah in quattro è cesso Ah questo è il cesso La doccia La doccia C'è Questi li dobbiamo prendere prima da sopra E uno Dimmi tu basta Guarda Basta Qua secondo me ci serve Questa pedola è dove dobbiamo mangiarci Dette Poi li faccio vedere Aspetta Aspetta Ma tieni un attimo il telefono No no Fa a me Dai dai Ma tieni un attimo il telefono Dai non ti preoccupare No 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 Non sbagare così Non sbagare Esce tutto fuori Va tutto a terra Fidati È troppo grande il piatto 3 Eh perché sono pure gli spaghetti piccolini Capito Si 4 Te le stai contando Stiamo 4 Ancora Un'altra cucchiettata 5 Basta Vai Ti puoi servire Questo è il mio piattino Bellissimo La luce del sole Noi ci dimentichiamo La parigi Vabbè Vabbè Proprio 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 Vabbè Vabbè La cazzarola Vabbè La cazzarola La cazzarola Che sarebbe La Vabbè Che sarebbe Vabbè Vabbè Niam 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 Il colesterolo Il colesterolo A tutti gli amici di Facebook e di Youtube Porco Dio Che dolore Stop Aspetta Non ne ho letto di me La Coca Cola Amore Eh Piggila Quasi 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 Ti asciù Tagliò Facciamo la fotografia a piatto Prima di Fai ciao Ciao Buon appetito Buon appetito Buon appetito Buon appetito Mose e Messie Italia de mierda Napoletano de mierda Brutti bastardi Porci Napoletani Figli di puttana Siete delle calogne Bastardi Napoletani Cagnacci Rabbiosi Napoletani di merda Terroni schifosi Buon appetito Bestia Aspetta Il formaggio Ce lo vuoi mettere? Non c'è una sola Buon appetito